Viia le Atua. Fiafia foi e faatalofa ma faafeiloai atu le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu, e foi ua mafai ona mafuta ma maimoa mai i se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi. Se i o tatou tatalo. Viia lava oe lo matou Atua, matou te faafoi pea le viiga ma le faafetai i lau afio. Ona o lenei foi avanoa matagofie ua matou maua, matou te feiloai ai ma le paia ma le mamalu o si o matou atunuu i luga o lenei polokalame. Matou te valaau atu ai ma le faaaloalo, faamolemole fesoasoani mai. Afio mai lou mana, lou Agaga Paia Tama, te faamatala loto e te fesoasoani i le faamalamalamaina o lau upu Tama. Afio mai oe te tatalaina ma e faailoa lou finagalo tupito Tama, o lo o i totonu o lenei tusi po o lenei mataupu o le a matou faasoa i ai i lenei aso. Faamanuia i le faafofoga mai a si o matou atunuu Tama. Faauu mai lau auauna o se mea faigaluega Tama. Faamanuia foi si o matou atunuu e o lo o feagai pea tiute ma faiva o lenei aso. Ia malutia i matou uma i ou aao alofa. Foi le viiga ia te oe Tama, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama i le tapuaiga foi a si o tatou atunuu pele Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i nai fanau. Faafetai foi i la outou tatalo. Ia, o lo o manuia ai foi ia faiva ma tiute o au tama fanau, so o se atunuu o lo o faapena ona galulue ai, ia, po o lo o auai atu foi i au tama fanau i nisi foi o faagatama, ia, talitonu o lo o faapena pea ona lagolagoina i latou i la outou tatalo molia i lea aso ma lea aso. Malo le tapuai, malo foi le onosai, malo le malaga manuia, ia, malo foi le lavapapale, aemaise foi o lea ua latalata faaiu foi a feau ma galuega o lenei tausaga, ia, a o lo o tatou molimauina pea le alofa ma le agalelei silisili o lo tatou Atua. Ia, le faaopoopoga lenei o le polokalame masani Aso Tofi taitasi, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Tatou tusi faitau ua tatou oo i ai, ia, o le tusi a le Aposetolo Paulo i Roma, ia, lea ua oo i le mataupu e 3 ma ua faaaogaina foi nisi o manatu taua ia mai totonu o lenei mataupu, ia, mai ai foi se feau e taitaiina ai foi ia, ma fesoasoani ai foi i le tatou savaliga o lo o fai nei. Ia, o lo o faaupuina ai o le faamaoni silisili o le Atua ma le ala e tauamiotonuina ai i tatou. Fia faitauina nisi o fuaiupu mai le mataupu lea e 3. Fuaiupu e 3, a faapefea, afai ua le faamaoni nisi, pe faaleaogaina ea le faamaoni o le Atua i lo latou le faamaoni? Aua ne i faapea, ia tuu le faamaoni i le Atua, a o le pepelo i tagata uma lava. Pei ona tusia, ina ia tauamiotonuina oe i au afioga, ma ia e malo pe a faamasinoina oe. O nai saafiafiga po o talatalaga ia a le aposetolo, o lo o ia faamatalatalaina ai le faamaoni o lenei Atua. Pei foi ona ia talanoa i le mataupu e lua sa tatou talanoa i lena vaiaso, i le faamasinoga amiotonu a le Atua. Lea foi ua oo i le mataupu e tolu, o lo o faailoa ai pea le moni ma le tonu, le faamaoni o lenei Atua, o lo o tatou auauna ma tapuai i ai. Le molimau a lenei tusi, e ui lava ina le faamaoni tagata uma, ae tumau pea le faamaoni o le Atua. Fai mai ma ia ina ia tauamiotonuina ai oe i au afioga, ma ia e malo pe a faamasinoina oe. O le tala lea a Paulo, o lo o refer po o lo o faatatau i lona Atua po o lo tatou Atua, e faapena ona tumau pea lona faamaoni e tusa ma lana Afioga Paia. Afai foi e faamasinoina lenei Atua, e manumalo lava o ia i le faamasinoga, ona e tonu mea uma na te faia. Ia, o le vaega muamua lena e fia oo i ai se faamatalaga, ona o lenei Atua tatou te auauna i ai, o le Atua faamaoni. E faamaoni i Lana upu, e faamaoni i ana folafolaga, e le fesuisuiaia foi Lona finagalo. A polomisi lava le Atua i Lona nuu ma ona tagata, e faamaoni lava le Atua i ana folafolaga. E ui lava ina piopā ma femoumouai le nuu filifilia o le Atua, ae tumau pea le faamaoni o le Atua i ana feagaiga ma Lona nuu. Talitonu foi, e faapena foi le vaai a le Atua ma folafolaga a le Atua ia i tatou nuu ese. Lea foi e manino i lenei tusi, e leai se mea e sili ese ai pe ese mai ai le Iutaia po o le Isalaelu mai tagata o nuu ese e i ai tatou. E lanutasia pe tutusa uma tagata uma i le silasila ma le vaai a le Atua. O le faamaoni lena o le Atua. O le faamaoniga lena o le faamaoni silisili ese o lenei Atua. E ui lava o Isaraelu o le nuu filifilia, ae maitauina i tusitusiga a le aposetolo, lea ua avea ma aposetolo nuu ese, ua momoli mai ai le talalelei lea ua oo mai ai i tatou, o lo o molimau ai o ia, e leai se eseesega o le Iutaia ma le tagata o nuu ese. O le faamaoni lena o le Atua i ana faamasinoga tonu. O le faamaoni foi lena o le Atua i ana folafolaga ma ana polomisi e aafia mai ai ma i tatou nuu ese. Ia, viia le Atua. O le isi vaega o lo o taumafai le aposetolo e faamanino i lenei tusi, o le agasala, o se faafitauli ogaoga lea ua aafia ai le lalolagi atoa. Po ua avea le agasala o se faafitauli, it's a universal problem. O se faafitauli e leai se tasi e mafai ona alo ese ai. Pe ua nonofo uma ai tagata i lalo o lenei faafitauli, po o lenei mea ua taua o le agasala. Faitauina nai fuaiupu e faalauteleina ai le manatu lea o le aposetolo. e faaulutalaina le vaega lea o le tusi a le Aposetolo i le ogatotonu o lana tusi, e leai se isi e amiotonu. Fai mai le fuaiupu e 9 o lenei, pe faapefea ea, ua matou silisili ea, e leai lava. Auā ua uma ona molia e i tatou o Iutaia atoa ma Eleni po o nuu ese, o lo o nofo sala i latou uma lava, faapei ona tusia. Ia lea ua faamanino i i le amiotonu lea a le Atua ma lona faamaoni, lea ua molimau i ai Paulo, aua o ia foi e sau i i i le nuu lea o Iutaia po o Isaraelu. Lea foi ua molimau o ia e tutusa lelei ai Iutaia ma Isaraelu o lo o nofo sala i latou uma. Faapei ona tusia, e leai se amiotonu, e leai lava se tasi, e leai se na te lagona, e leai se saili i le Atua. O mea ia o lo o faamatalaina ai e le aposetolo le natura o le tagata soifua. E tutusa lelei ai lava le Iutaia ma i tatou tagata o nuu ese. Fai mai ia, e leai se amiotonu, e leai lava se tasi. E leai se na te lagona, e leai foi se tasi e saili i le Atua. Mai ua latou o ese uma lava, ua leaga faatasi i latou. E leai se ua amio lelei, ua leai lava se tasi. O le ala lena ua faaautuina ai le tatou polokalame i lenei aso, o le faamaoni o le Atua i ana folafolaga ma ana polomisi, aemaise foi lona taumafai e molimoli mai le ala e toe tauamiotonuina ai le tagata. Le ala e toe mafai ona sao ese ai le tagata mai le faafanoga o le agasala. Auā ua maitauina ma ua molimau le aposetolo, e leai ma se isi e amiotonu i lalo o le fogaeleele e aofia ai Iutaia aemaise foi tatou o lo o i nuu ese. Viia le Atua, ua leai se tasi na te toe lagona. Ua leai se poto, ua leai se faaaliga mai le Atua. Ua leai se tasi e toe saili i le Atua. Fai mai ua leai lava ma se tasi. Ua latou o ese uma lava. Ua leaga faatasi i latou. E leai se ua amio lelei, ua leai lava se tasi. Amene. E leitioa a fa mai le aposetolo i lenei foi tusi, ua fanau mai tagata uma ma le agasala. Ua pulea foi le lalolagi e le agasala. Viia le Atua. Fai mai le fuaiupu e 13, ua se tuugamau, ua faamaga o latou faai, ua oleole o latou laulaufaiva, o i o latou laugutu le mea oona o le asipi. Se tatou talatalanoa laitiiti i le vaega lea. Their corrupt speech and action. Corrupt speech and action. O latou amio ma latou upu ua leaga ia. Le fai mai ia, ua se tuugamau, ua faamaga o latou faai. Viia le Atua. Te iloa o le mea lea o le tuugamau ae toe eli i luga. A, a faapea la ua tuuina ai se tino maliu i lalo ae toe eli, pe ua toe faafaamaga, o le a se manogi e aumai ai? Lea ua e, e, ma, e matautia mea ua faatusaina i ai e le aposetolo le matautia o upu e faapena ona puaina mai i laugutu o tagata agasala. Fai mai ea, ua, ua se tuugamau ua faamaga o latou fai. Lona uiga ua manuleaga, ua sau le manuleaga i a latou upu, e aati, e oona, e matuitui. Viia le Atua. Ai pei o, o tuaiga upu ia, po o tuaiga tala ia, o lo o faaaoga e nisi tagata e tutui pe faaleagaina ai le tamaliiga o nisi tagata. Le iloa po o le faataitaiga tonu lea, lea e ala ai ona fai mai pei o le a, o le tuugamau ua faamaga o latou faaiu. O lona uiga, o upu uma e puaina mai i o latou fofoga po o latou gutu, e leai se suamalie e oo mai ai. E le faatupuina ai se loto fiafia, e le mafai ona build ai pe atiae ai se loto o se tagata. Ua na o upu leaga, manu leaga, manuoti, upu o lo o puaina mai, fai mai o latou laugutu, ua i o latou laugutu mea oona o le asipi. Viia le Atua. O le uiga o latou tala po o upu a tagata agasala, e oona ia. E oona e faapena ona afaina ai loto o isi tagata. E matuā aati e faapena ona matuā tuumaualaloina ai tamaliiga o isi tagata. E matuā aati e faapena ona faaleagaina ai, faalumaina ai, pe faamaasiasiina ai nisi o tagata. O latou laulaufaiva foi fai mai e faaoleole ia. E leai se upu sao, e leai ni upu tonu e omai i o latou laulaufaiva, na o upu tau faaoleole, na o upu pepelo, na o upu e tau mafai e mimilo ai ni mea tonu, e taumafai e liliu ai mea sao. Ua tumu o latou gutu i le fetuu ma le upu faafiufiu. Corrupt speech and action. Mea ia o lo o taumafai le aposetolo e faamatalatala, fai mai e le o toe i ai, e leai se amiotonu i le lalolagi. Ua tumu o latou gutu i le fetuu ma le upu faafiufiu. Fuaiupu 15. Ua televavave o latou vae e sasaa ai le toto. Ia, tasi lea amioga, corrupt action. Mea o tagata fasi tagata, tagata fasioti tagata, tagata faamaligi toto, tagata ua faapena ona manu'a ai loto o isi tagata i a latou faamatalaga. Ua faaleagaina ai mafaufau o isi tagata i a latou upu ma a latou aga. Ua televavave o latou vae e sasaa ai le toto, taui ma sui, fasioti tagata. O, o i o latou ala le olopalaina ma le puapuagatia. O ala ia o lo o faamatalaina ai le tagata agasala. O ona ala o lo o i ai le olo palaina ma le puapuagatia. E le o i ai se olioli, e le o i ai se filemu, e le o i ai se manumalo, e le o i ai se atiae ai o se loto o se tagata. O lona uiga o ala uma e savali ai le tagata agasala, e na o le olo palaina, na o le toilalo popo, na o le faalumaina ma le faamaina, aemaise foi puapuagatia, e oo i puapuaga, e ui i puapuaga, e savali i puapuaga, e ofu i faanoanoaga. E i ai fetuu ma malaia, e faapepepepe ai fetuu ma malaia, e ola faafiufiu. E le o se tagata e ola faafiafia e ni tagata, pe faafiafia i le Atua. E ola faafiufiu, e ola faaulaula, e le kea, e leai se ola mataʻu. Pei o upu uma ia o lo o faamatalaina ai e le aposetolo lenei faafitauli ogaoga ua aafia ai le lalolagi atoa o le agasala. Ua latou le iloa foi le ala o le manuia. Na o le ala o le puapuagatia ma le olo palaina, a ua latou le vaaia ataata o manuia. E le inu i se faamanuiaga, e inu i puapuaga. E inu le faalumaina ma le olo palaina. E le vaai i se faamanuiaga. E le inu i se faamanuiaga mai le Atua. E leai lava so latou mataʻu i le Atua. Fuaiupu e 18. Tasi lea mea e oo i le tagata agasala, e leai sona mataʻu i le Atua. E ola le mataʻu, e ola le mafaufau, e ola le tapasā, e ola le faaaloalo, e le ava, e le migao, e ola le mafaufau, e ola le pulea, ae sili ona ola le mataʻu i le Atua. Na te le iloa ava i le Atua. Viia le Atua. O lenei, ua tatou iloa o mea uma ua fai mai e le Tulafono. Ua fai mai lava i e ua i ai le Tulafono, ina ia punitia ai gutu uma lava, ma ia nofo sala le lalolagi uma i luma o le Atua. Viia le Atua. O le ala lea o le aumaia o le Tulafono, ina ia iloa ai e tagata le matagā o le olaga o lo o ola ai. O le taua foi lea o le aumaia o le upu a le Atua, se i fua ai, se i faailoa ai ia i tatou le matagā o le agasala o lo o tatou ola ai, ma mea inosia o lo o tatou faia, ma upu faasausili, ma upu matagā, upu faifai, upu le mafaufau, upu oona, upu fetuu, upu faafiufiu, upu faaoleole, ua faatusaina, ua pei o se manogi leaga e sau i le tuugamau ua faamaga lona gutu. Ua faapena le manogi e sau mai le faaī se i tulou, o le tagata agasala. Pei o lea ua taumafai le aposetolo e talatala ma faamatala auiliili uiga faaalia o amioga a le tagata o lo o pulea e le agasala. Viia le Atua. Fai mai ia, ina ia ponitia ai gutu uma lava, ma ia nofo sala le lalolagi uma i luma o le Atua. Talofa e! Ua punitia ai faamanuiaga, a ua nofo sala ai le lalolagi uma i luma o le Atua, ona o le agasala. Auā e lē tauamiotonuina se tagata e toatasi i luma i galuega o le Tulafono, auā o le Tulafono e iloa lelei ai le agasala. Amene. Lea foi la ua faitauina upu po o molimau po o le faamatalaina e le aposetolo le tagata o lo o ola i le agasala ma pulea e le agasala i ona uiga faaalia ia pei ona faitauina. E leai se amio lelei, matuā leai lava, na o le amio leaga. E leai se upu lelei, ua na o upu leaga. O le ala lena na aumai ai foi, lea foi la ua aumai ai le upu lea a le Atua, pei ona taumafai le aposetolo e vaevae uma mai, tuaiga faatinoga, tuaiga lagona, tuaiga upu, le aafiaga o autala, le tuaiga ola e te ola ai pe a pulea oe e le agasala. O le aoga foi la o le upu lea ua aumai, e tatou te iloa ai, tatou te iloa lelei ai le agasala. O le ala foi lena lea e fai mai ai le aposetolo, o le ala foi lena na tuuina mai ai le Tulafono e le Atua, ina ia e iloa lelei ai le agasala. Ae faafetai i le Atua. Le ala lena o le matuai taumafai e matuā faamanino ala uma ma mea uma o lo o faatinoina e le tagata ua pulea le agasala, se i o tatou tilotilo ai i le matautia o le faamaoni o le Atua e ala i ana folafolaga, e ala i lana polomisi mai lava i le amataga, e fanau mai le tama le fafine lea na te soli le ulu o le gata. E fanau mai e i lona ua le Malo, o ia o le Silisili Ese, o le Atua malosi, o le Tama o le faavavau, ma le Alii o le filemu. Le vaega la mulimuli o le tusi a Paulo i le mataupu lea, o le tauamiotonuina i le faatuatua. A o lenei, ua faaalia mai le amiotonu a le Atua, e le o i ai le Tulafono. Manino lelei. Ua molimau i ai e le Tulafono atoa ma le au perofeta, o le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Iesu Keriso e oo i tagata uma, mo tagata uma foi o e faatuatua. Amene. E oo i tagata uma, ma tagata uma e faatuatua. E oo i ai le amiotonu lea a le Atua. Viia le Atua. O le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua i lona alo pele o Iesu Keriso. Viia le Atua. Auā ona ua agasala tagata uma, ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Viia le Atua. O le mea lea ua le oo ai se tasi lava o tagata i luma o le mamalu o le Atua, pei ona i ai i le amataga, ina ua fausia le tagata e le Atua i lona faatusa ma ona foliga, ona la mafuta ai lea i le mamalu o le Atua. E afio mai ai le Atua i le faatoaga i Etena, ma la mafuta ai ma lana tagata na ia fausia i lona faatusa matagofie, i ona foliga vaaia, ua la mafuta ai i lona mamalu lea. La talatalanoa ai o le Tamā ma lona Atalii. Ae peitai, ina ua oo mai le agasala ona o le le usitai, o le ala lea na tuliesea ai. Lea la, ua faamatalaina ai loa e Paulo i lenei tusi le mea ua oo i ai le tagata, po o le natura lea o le tagata mafua mai ona o le agasala. Ae faafetai i le Atua. E ui lava ua agasala tagata uma ma ua le oo ai i le mamalu, a o le amiotonu lea a le Atua e ala i lo tatou faatuatua ma talitonu i le ala na saunia e Iesu Keriso, lea ua toe tauamiotonuina ai tatou. Viia le Atua. Ua tauamiotonuina fua i lona alofa tunoa i le togiola e a Iesu Keriso. Amene. O le togiola lea na saunia e Keriso mo oe ma au. E ui lava i le matagā, e ui lava i le leaga o le olaga pei ona faamatalaina uiga o le tagata agasala, i upu ma tala i amioga o auala e ui ai matagā, le manuleaga o tala faafiufiu, o a mea leaga uma na faia e le tagata. Ua le mafai ai e le tagata ona oo atu i le mamalu o le Atua, a ua tau amiotonu fua i ia le Atua. Mai le fuaiupu lena e 24. Ua tau amiotonu fua i lona alofa tunoa i le togiola na saunia i Keriso. Amen. Togiola fua. Viia le Atua. E leai se tā mea na faia i ai. Ah. It's a free gift of God. O le togiola foa'i fua a le Atua e ala i lona alo o Iesu Keriso. O le ua tuuina mai i luma e le Atua o le taulaga mo agasala i lona lava toto e maua i le faatuatua ina ia faalitinoina mai lana amiotonu i le lē tauia o agasala ua mavae i le faapalepale o le Atua. Amene. Tasi lea vaega sa taua e le Aposetolo i lana tusi i le mataupu e lua, lana tusi iā Roma, e faatauvaa ea ia te oe le alofa faula'i lea o le Atua. Lona alofa faapalepale lea, lona alofa tuuavanoa lea, lona onosa'i lea, e faatauvaa ia te oe. E le avea ea lenā ma ala e taʻitaʻi mai ai oe i le Salamo. Lea foi ua ia toe taua i lana tusi lenei. O le ua tau amiotonu fua lava i tatou. E aunoa, e ui lava ia tatou amio leaga ma upu ma atagā manu leaga o tatou olaga palapalā ma le eleelea, ae leai ma se mea e tasi na tafaia i lenei togiola. Na foai fua mai e ala i le togiola na tau amiotonu fuaina ai fua i taua tagata agasala, ona o le togiola na saunia e le alo pele o le Atua e ala i lona toto. E maua i le faatuatua. Amene. E maua i le faatuatua. Ina ia faaali tinoina mai ai lana amiotonu i le lē tauia o agasala ua mavae. Faalogo lelei mai. O le amiotonu lea na te lē tauia ai lau agasala ma la'u agasala ua mumu ʻulaʻula. La ta agasala ua matuā matagā. E le gata e ta'u amiotonu fua i tāua, ae fai mai ia, e faaali mai ai lana amiotonu i le lē tauia o a ta agasala ua mavae. Viia le Atua i le faapalepale o le Atua, ina ia faaali tino mai foi lana amiotonu i ona pō nei, ina ia iloa ai o ia o lē amiotonu, ina ua ta'u amiotonu e ia lē ua faatuatua iā Iesu. Amene. Aleluia. Tolu lava mea tetele lea e te vaai i le faaiuga mai lea. Ke ia ua kau amiotonu fua ai tāua. Ua na le toe tauia mai ai, o le amiotonu lea ma le faamaoni lea o le Atua. E le o se Atua tauimasui. Fai mai na te lē toe tauia a ta agasala ua mavae i le faapalepale o le Atua. Ina ia iloa ai o ia o lē amiotonu. Le faamaoni lea o le Atua i ana folafola mai, ina ia tatou iloa ai o le amiotonu lea a le Atua, ina ua ta'u amiotonu ai loa i tatou o e ua faatuatua iā Iesu. Amene. O i inā lea e faautu ai o le faamaoni lea ma le amiotonu lea a le Atua, ma le ala e ta'u amiotonuina ai i tatou. Mai nei mea leaga uma lea na tolaulau e le aposetolo, o upu ma tala ma atagā amio leaga, a lea ua togiola fua. O le a le uiga o lena tala? Ua leai se tā mea e totogi ai. We pay nothing. E leai sau mea na totogi ai. E leai se mea e na totogi ai le sala a lenei tagata. E te iloa oe a e nofo sala i totonu o se nuu, po o se alaalafaga, po o se solitulafono foi i le Malo, e totogi lava lau sala. E totogi lava lau sala, a le avea oe i le falepuipui, o le amiotonu foi lena a le faamasinoga, e loka ai oe. E faamasinoina ai oe pe totogi ai foi sau tupe pe a le avea oe i le falepuipui. Ae se i faauta i lenei alofa, le alofa fua lea o le Atua i le tagata agasala. A ou tilotilo i le faamatalaina e le aposetolo, o ata vaaia o le tagata o lo o pulea e le agasala, ou te le iloa pe faafefea ona magalo lenei sala. Ou te le iloa pe faafefea ona totogi lenei sala, pe fia miliona ma miliona ni tupe e le mafai ona totogi ai lenei sala. Fai mai le tala a le aposetolo, o lona toto, o le taulaga mo agasala i lona toto, ua ta'u amiotonu fua ina ai i tāua. Ma ua le toe tauia mai ai ia ta agasala ua mavae. Viia le Atua i le faapalepale o lenei Atua. Lea na fai mai ai le tala a Paulo, aua ne i avea le faapalepale lea o le Atua. Amene. Ae faaali tino mai ai lana amiotonu i ona po nei, ina ia iloa ai o ia o le amiotonu, ina ua tau amiotonuina e ia le ua faatuatua iā Keriso Iesu. Amene. Fefe, fefe i lenei tau na totogi. Ae laitiiti lava si mea ta te faia, na o lou faatuatua. E tio foi fai mai le tala a Iesu i ona, a pei lou faatuatua o le fatu o le sinapi. Na o lou faatuatua lava i le togiola, i le maliu o Keriso. Fai mai ia, e tau amiotonu ina ai oe. E le o lou poto e tauloto le Tulafono ma e tausi le Tulafono. Leai. A lea ua manino, o le Tulafono ua aumai e faamanino ai iā oe, you have no excuse. E leai ai sau alofaga e matuai faamanino lelei mai ai ia i tatou le agasala ma le leaga o lo tatou faia. A o le tauamiotonuina o i tatou, o le lē tauia o i tatou e tusa ma tatou mea leaga. Leai, o le alofa faapalepale o le Atua, o le alofa fua o le Atua e ala iā Keriso. Ae faatoa tau amiotonuina ai iā oe ma au pe a e faatuatua i ai. O lenei, o i fea le mitamita ua vaoia? I se fea le Tulafono? O le Tulafono i galuega ea e leai, a o le Tulafono i le faatuatua. E le o galuega ina ne i e mitamita. Po o le a le tele ma le maoaʻe o au galuega, o lau tautua lotu, o au taulaga, e leai. Ae fai mai ia, o le faatuatua i le alo o le Atua. Viia le Atua. Viia le Atua. Auā foi o le Atua e tasi lava, na te tauamiotonuina i le faatuatua le ua peritomeina, atoa ma le ua le peritomeina, ua i ai le faatuatua. O lenei, e faaleaogaina ea e i tatou le Tulafono i le faatuatua, aua ne i faapea, a ua tatou faatumauina ai le Tulafono. Amene. Manino lelei le upu a le Atua. E le faaolaina ai tatou i le Tulafono, a o le faatuatua iā Keriso e faamautuina ai le Tulafono. Ia, o le tusi lenā le mataupu e tolu. Ua manino ma malamalama foi le tatou faitau ma le tatou vaavaai atu i ai i le ogaoga o lenei mea o le agasala ua aafia ai le lalolagi atoa. O lona uiga, a e maitauina ia uiga o lo o amio ai se tagata, o lo o faatinoina e se tagata e ala i upu lafo i tala ma amioga faapea, ona e iloa ai lea o lo o pulea lena tagata e le agasala, po o lo o ola foi lena tagata i lalo o le agasala. Ae faafetai i le Atua ua tau amiotonuina ai i tatou, ua tau amiotonu fuaina ai i tatou, ua le tauia mai ai foi a tatou amio leaga ma agasala ua mavae, ona o le togiola na saunia i Keriso. Viia le Atua. Ia, o le faaiuga lena o le mataupu. Ae se i faitau le tatou tusi lea e tasi i se molimau foi ia a le tupu o Tavita, ia e faaiu ai foi le tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei aso. Tusi masani, tonu foi ua e faitau i ai, ia ae o i e faamautinoa mai ai le aafiaga atoa o le lalolagi o tagata i le agasala. Fai mai le tala a le tupu o Tavita, Salamo e 51, fuaiupu e 4. Ua ou agasala atu ia te oe, na o oe lava. Ua ou faia foi lenei mea leaga i ou luma. E tonu ai oe i lau fetalaiga, e sao foi oe pe a e faamasino. Faauta, na fanau a'u ma le amio leaga, na ou i ai foi le manava o lou tinā ma le agasala. Faauta, ua e finagalo i le faamaoni o le loto, ma e faailoa mai ia te a'u le poto i le mea lilo. Ia e faamamā mai ia te a'u i le isopo, ona mamā ai lea o a'u. Ia e fufulu mai ia te a'u, ona sinasina ai lea o a'u, e sili i lo le kiona. Viia le Atua. Manaia o le tagata na te iloa o ia o le tagata agasala. Faamaonia ai foi i le tala a le aposetolo, ua agasala tagata uma, a lea fai mai Tavita, faauta na fanau mai a'u ma le amio leaga, na ou i ai foi le manava o lou tinā ma le agasala. A e finagalo i le faamaoni o le loto, ma faailoa mai ia te a'u le poto i le mea lilo, ia e faamamā mai ia te a'u. Amene. E iloa o ia o le tagata agasala na fanau mai ma le amio leaga. Na i ai le manava o lona tinā ma le agasala. Ae na te iloa foi le ala e faamamāina ai. Tagi atu ai i le Atua, faamamā mai, fufulu mai ia te au, ona ou sinasina ai lea e sili i lo le kio. Faamamā mai ia te au i le isopo, ona ou mamā ai lea. Le isopo o le feagaiga fou, le toto tāua o Keriso, na faamaligiina i luga o Kalevaria, ina ia faamamāina ai i tāua. Tamā, faafetai. Faafetai mo lau upu. Faafetai i lou fesoasoani mai se i tautalatala ma faamanino ma faamalamalama lau Afioga Paia. Ua matou iloa ai i, e moni lava o lau upu, o lau Tulafono, e faailoa mai ai ia i matou le agasala, ma aoao ai foi i matou i le ala e tau amiotonuina ai i matou. Faafetai i lou faamaoni Tama i lau upu. Faafetai o oe o le Atua e le liliu ananafi o le aso seia oo lava i he lua. Na e polomisi lava e sau Iesu e auina mai Keriso se i toe laveai i le lalolagi. Seia tatala fusi, seia faapupula mata o le tauaso, seia faaolaina faasaoloto le pagota, o i matou lava ia Tama. Faafetai le ala o le faaolataga ma le togiola na saunia i Keriso, na totogi ai la matou aitalafu. Ua le tauia ai a matou agasala, a ua foaifuaina mai ma ua tau amiotonu fuaina ai i matou ina ua matou faatuatua i ai Keriso. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava Tama. Faaiuina le tatou polokalame i lenei aso. Afai o lea e te faalogologo mai, o le upu lava lea a le Atua. Ua tolaulauina uiga ma mea leaga uma e faia e le tagata o lo o pulea e le agasala. Faamasino lava oe ia te oe, suesue ifo lava oe ia te oe. O a ni uiga o lenei lisi tele o lo o e aafia ai, ona e sau lea ta o i luma o le Atua. Ta te o, ta te faamaualalo i ai, a o maua le avanoa, ina ia faapena foi ona faamamā ma tau amiotonuina ai oe, e ala i le toto o le feagaiga fou na faamaligiina mo tagata e toatele. Ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo, le Atua le Tama, Iesu Keriso o lou Alo pele, aemaise le Agaga Paia o lo matou fesoasoani, ou te tautino i ou luma i lenei po, o au lava o le tagata agasala. Ua matagā lava au amio. Ua manuleaga foi upu e puaina atu i lou nei gutu. Ma ua le tusa lava lau amio ma lou finagalo, Tama. Faamolemole, faamagalo mai au. Ou te faatuatua ma talitonu i le mana o lou toto e togiolaina ai au. Faafetai Iesu, ua ou faaolaina, ua tau amiotonuina au ona o lou alofa tumau. Talia mai lou nei tagata ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, viia le Atua, o se faaopoopoga foi lena o le tatou polokalame i le galuega o le leleiga mo tagata uma. Afai sa e faia mai lena tatalo mai le taele o lou loto, aua e te masalosalo, oe o le tagata fou ua faafouina, ua avea foi oe ma se tasi o atalii ma afafine o le Atua. Latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona alo lea o Keriso, na ia avatu i ai le manuia, ma taua ai i latou o fanau a le Atua. Welcome to the family of God. Faamanuia le Atua Samoa si ou atunuu pele. Manuia fuafuaga aemaise foi le agai atu i faaiuga o lenei tausaga, faauuga foi a nai fanau. Ia i ai le agalelei o le Atua. Faamanuia le galuega fai a le au faatuatua ma le au kerisiano, aemaise foi misionale o lo o molimau pea i le upu a le Atua. Manuia le galuega folafola a le aufaigaluega. Faamanuia nei alaleo faasalalau o lo o faaaogaina e faalautele atu ai le Malo o le Atua. Faamanuia lau tapuaiga Samoa nai ou tama ma tina matutua, auauna tofi a le Atua. Foi le viiga i le ou le mana ma le pule uma lava, ona o le suafa o Iesu.